Masuk aja. Oke bang, sambal keriting. Khusus petasan jangan sampai. Eh bang, ini siapa sih di samping? Rombongan besan baru nyampe. Oh, rombongan besan. Gak tahu main nerima aja. Gua potong gaji lu. Bang, don menesi don sendana bang. Baru dipetik kayak tahu di kolong meja. Ini abang-abang rombongan dari mana, pada mau kemana bang? Gua lewat di mana main ngolong aja. Bang, maafin bang kalau kedatangan air bersama rombongan kurang berkenan di atas bang. Bang, buah pepaya tuh kokosan di pasar Kenari dijual seribuan. Bang, ini air datang sama rombongan besan jodoh paling cari anak perawan. Kemarin mau nyari anak perawan. Lah iya. Perawan yang kayak gimana sih bang yang saya maksud? Lah, abang kagak tahu. Oh nih bang, kalau masalah perawan saya banyak. Nih bang, yang ini namanya Sakinah. Iya. Oh, nama Wahdah. Iya. Nah, yang ini Warahmah. Lah Sakinah mau dorong. Alhamdulillah, makasih bang udah doain. Itu namanya bang. Bukan. Lah, coba tanya sama juragan abang. Perawan yang mana yang dimaksud? Oke, tanya nih bang. Ya. Juragan, nama calon apa? Iya, Fitriani. Oh dia. Sefodian. Agak bisa bang? Lah emang apa bang? Abang tahu yang namanya tempayan? Gak tahu. Bang kalau mau nyari tempayan ada di pasar Cikini. Daripada hanya abang gak kesampean, mending abang minggat dari mari. Lah nyuruh minggat aja bang. Nah iya, mau terus. Agak bisa gitu bang. Kalau mau masalah langsung. Gue jadi. Bang, ini pete kenapa rasanya busuk? Gitu. Kalau habisin gak ada sisanya. Eh bang, kalau masih lu mau terus masuk, lu penuhin dulu persyaratannya. Ngomong apa bang? Nah, iya, persyaratannya ada. Lah rombongan. Lah rombongan. Batu Jaya deh. Boleh. Badal. Rengginang. Nenek-nenek. Kakek. Sudah, sudah kaki dibawa kemari. Komplit bang. Bukan itu yang saya maksud bang. Lah yang mana lagi? Eh bang, ini batu semakin susuk. Buset. Nah, yang ambil di tengah kemari. Lah jauh Eh bang, ini palang pintu lain yang gak bakalan ngizinin abang masuk sebelum abang bisa rubuhin dulu ayo punya jaware. Ayo belum berkelahi nih. Jadiin. Nah, bisa gitu. Eh, bang, ada cuma sampai ke kota situ. Terus nyari markisnya baru cicipi. Terus. Kalau abang mana begitu, dengan terpaksa, ayo gue hadapin. Lu jadiin sekarang juga. Raja Ali. Iya. Lu udah makan bebek kali? Udah. Wah, kali ini. Bang, ada rombongan dari kampung sebelah, bang. Mau maksa masuk sampai ke dalam. Ayo minta maaf sebagai jawara di kampung mari. Lu palangin. Jadi gua palangin lah. Palangin. Tuh, eh. Arah bocah digituin. Maksud gua lu usir. Usir. Eh. Mana ayam lu bisa? Maksud gua lu buka sejurus dua jurus. Jadi mereka tuh udah takut. Gal juga. Eh, sebelum lu buka jurus. Apalagi sih? Sebelum lu buka jurus lu kenalin nama lu siapa? Kenalin, Pak. Kenalin. Weh, bang. Ya, lu kenalin nama gua Rojali, orang yang manis sotonya jeli. Ya belum. Musuh pantang gua cari bang, kalau ada pantangan bakal gua lari. Pantang bakal gua lari bang. Eh, jangan ngomongin soal itu bang. Udah lu nggak usah banyak bacot, lu keluarin jurus lu. Ya gua keluarin bang. Musik. Boleh juga. Ah, puan yang dikata. Jadi jawara mana yang kudu gua hadapin bang? Nah, abang jangan. Jadi begini bang, ini jawara bukan sembarang jawara. Terus apa bang? Ini jawara dari makhluk halus. Eh, saya bang panggil bang. Panggil bang. Abang udah tahu itu. Udah ini perasaan gua nggak enak. Makhluk halus bukan. Jangan begitu bang. Dia yang ngalahin kita nih. Ini badan orang ini. Betul bang, apa emang bang? Emang katanya pisang punya jantung bang. Mentah-mentah gua ngapain? Eh, biar kata di badan kena cincang nih kalau kena mentong. Terus lah urusan juragan gua yang lain. Jadi mau gua belain bang? Ya. Bang, kalau pergi ke Senayan bang hati-hati jangan licin. Iya. Daripada hajat lu nggak sampai lu pilih mati apa lu batalin. Buset, pengen batalin aja bang. Kagak bisa gitu deh. Eh bang dari Cianjur langsung ke Lewat ya bang. Cakep. Bukti sinyal ini. Agak kebakaran itu. Apa bang? Sekarang gua udah ketiga berkata bang. Terus ini gua milih mati yang mau batalin. Buset. Gak tahu. Lu pengen lihat mainan gua? Gua pengen tahu, Bang. Suruh pulang. Segitu doang. Buset. Dikit amat. Bang, kalau kata orang dulu, Bang, maaf-maafan bukan cuma lebaran, Bang. Saban hari penuh kesadaran. Kalau menang bukan cuma nunggu, Bang. Yang penting kita cari terus persaudaraan. Damai kita, Bang. Oi, masuk. Jangan dulu, Pak. Lah emang apa? Jangan masuk. Lu tadi minta bayaran. Nanti jangan dibayar. Lah, ngapa? Eh. Bentar. Lu main buang-buangan dari tadi. Ntar gua buang lu ke kali sebentar. Tambang aja, tambang. Ah. Udah, lanjutin. Ya maksud gua lu berarti yang beneran apa? Gua potong gaji lu. Ayo bener. Komplain lagi nih. Kayak kena-kena. Nah, gitu dari tadi. Habisin. Habisin. Nah, itu. Emang udah. Emang ini jawaban gua. Jawaban salah gitu. Ketukar. Ya, elah. Gua mah. Tadi aku udah makan bebek. Ah. Ya, rubuhin. Gitu. Set. Takut aja. Nyerah aja, nyerah. Lu apa mau nyerah? Jadi lu mau nyerah? Biar gue yang ngadepin. Ya bang, ada pindah. Jawara model begini pakai nyerah. Lu jawara selanjutnya. Gua, Bang, jawara selanjutnya. Bentar. Jawara lu ganteng-ganteng banget ya. Jawara gua hitam-hitam bener. Iya dikit doang ah. Jadi lu yang malangin fondasi gua nih. Iya, apa lu? Sebelum gua berantem, gua ada pantun buat lu. Gua pasang kuping gua. Pasang. Bang, kuda lumping dari Tangerang. Kedipin mata nyari menantu. Pasang kuping abang biar terang. Nih, yang bakal merubuhin abang punya palang pintu. Buset. Jadi lu. Bang, boleh lu jadi jawara. Tapi kamu lu kudu tahu Astagfirullah. Ilmu lu kecil. Jadi dia nggak tahu ilmu gua. Boleh jadi adik gua Ya, kan. lu nggak usah banyak bacot. Lu keluarin jurus lu. Boleh kalau begitu, Bang. Musik. Berarti ini mah. Sebenarnya niatnya jadi geru-geru ngeliatin lu main tadi. Sekarang gue pakai baju begini, jangan gue yang lawan lu. Nih, gue ada juara selanjutnya. Mae! Lu apa? Jalan nih, Bang. Nih, ada jawara di kampung sebelah, maksa masuk. Masuk. Lu lawan dah. Gua lawan nih. Bang, sebelum gua lawan lu, gua ada pantun buat lu. Keluarin lah. Bang, peci saya warnanya hitam, akhirnya dipaksa, anak agak muat. Bang, sebenarnya saya malas berantem. Kalau dipaksa, apa yang boleh buat? Nah, lu habisin dah. Sekarang lu lepas. Emang udah lu. Lu gimana sih bang? Lanjutin bang, lanjutin bang. Lanjut nih. gua lebih tua dari gua, Bang. Biar kata abang gua jelek, gua ganteng. Jangan seenak kali ngorok dia, Bang. Gua punya bantu bakal lu, Bang. Bang, kaki berdarah ke tanjung bambu, pergi dari empang mencarikan. Bang, biar kata abang gua kalah sama lu nih, masih adanya yang tampan bakal ngelawan. Jadi lu bakal ngelawan gua? Betul, Bang. Iya, betul, Bang. Bang, nyawa di mari. Iya, betul, Bang. Pelan-pelan apa? Pimpin golok aja pakai lompat. Nih, gua kasih amalan. Ikutin gua. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma la kasumtu. Iya. Gua ngebleng. Tadi bebeknya empuk bener. Udah gak usah pakai amalan, lu lawan dah. Lawan. Asas. Awas, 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 awas. Nah, gitu. Cakep. Makin lama di luar dia, biarin panas-panas pengantin. Neng, kalau kalian bisa mengambil gimana hati Neng? Kalau lu jawara kasih pantun dong. Neng buat manis rasanya pohon bedong-dong jangan dipetikin. Neng manis yang manis yang dong abang yang deketin. Gua nggak mau kalah. Apaan tuh? Neng, burung gelati ingat di Bandrano. Cakep, Neng cantik, kenalan dong. Jangan bang, gua nggak mau kalah. Neng ikan itu dimakan buaya, Neng cantik mau jadi pacar saya. Gua kasih lagi. Neng, aki-aki ngambilin bawang. Cakep, Pagi-pagi duduk di meja. cakep. Pantulan senyum Neng yang sangat menawan. Hati abang jadi tergoda. Jangan banyak bacot bang, mari kita buktiin secara lagi bang. Awas, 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 awas. Bang, bantuin apa? Lo, gua bantuin. Kita kelilingin. Diam lu situ lu. Woi, woi, woi. Cepetan gua panas. Udah, kakinya udah pada penting tuh. Udah. Udah. Ini bagaimana bang? Udah ini orang lu. Bang ada buat 5 bang, kalau ada tolong dibagi 3 bang. Lu bagi 3 kasih ke mertua bang. Bang syarat pertama emang ayah udah kalah bang, tapi masih ada syarat yang kedua. Sebutin bang syaratnya bang. Oh jadi lu mau tahu syaratnya? Sebutin. Bang ada paha pada gergaji bang, sebelum dipakai tolong diasahin. Bertahun-tahun buat yang rajin sholat pintar mengaji bang. Tolong lagu sikahnya dibawain. Bang ayah dari Bengkulu sampai ke Ciawi pergi bertiga di waktu puasa. Bang malu jadi anak keturunan Betawi di malam musik kagak bisa. Bisa lihat ini? Bisa. Buru-buru. Ya. Dulu. Bismillah. Allahu Akbar. Sike, Sike. Malah dia aduh, gua mah. Allahumma salli wa sallim. Allahumma salli wa sallim. وجد عذي وعلي وتفضل وبارك بذلك وكمالك على زين إبلك وأشرف العباد أسعد العرب والأجم وإمام نجد الطيبة والحرم. ومنبع العلم والهم والحكمة والحكم أبي القاسم سيدنا وحبيبنا وشفينا ومولانا Yang mana? Yang mana? صلى الله عليه وسلم جده شرفا يا رب يا رب كرم والتعظيم ورفعة ومحبة وبرا وسلم رضي الله تبارك وتعالى أنت الفخر والقدر الجليل ساداتنا وأئمتنا ومولينا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة وقرابة رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah. Gimana, Bang? Bang, pergi bertiga, pulangnya bertiga, Bang. Ini sepatu, Bang, rasanya apa, Bang? Bang, mangga bukan sembarang mangga, Bang. Emang di dalam.